بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني حياكم الله أينما كنتم. اليوم 19 سبتمبر 2018. تدخلي هذا إخواني هو فيما يخص بعض التوضيحات التي طال حولها اللغط والتأويلات. على كل حال، je vais vous montrer pourquoi, en matière de revenus complémentaires de retraite, ex-pension complémentaire de retraite, pourquoi doit-on tenir des sit-ins devant la MIP au lieu de devant la direction générale? Parce que pour les points qui ont été donnés dans une lettre adressée au président du conseil d'administration de la MIP par le CNTR de tenir une réunion, car ces points relèvent des prérogatives et exclusivement de la MIP. La Sonatrach n'a rien à voir. La Sonatrach, après avoir élaboré et publié l'avenant numéro 3 du 22 avril 2018, à travers duquel Sonatrach, elle a montré, elle a démontré toute sa responsabilité. Elle a montré des modifications sur cet avenant, des modifications qui ont été apportées plutôt aux articles de la Convention MIP du 24 février 1999 et des avenants 1 et 2. Les articles كامل اللي غيرت موديفياتهم Sonatrach, modifié et complété, تكلمت عليهم في هاد l'avenant. ومن بعد واش اللي تقول dans un article, واش تقول؟ Le reste demeure inchangé, c'est-à-dire ce qui a été fait sur les avenants 1 et 2 et beaucoup plus celui du 22 février 2015, sur lequel il y a eu la diminution du taux de la PCR de 0,6, de 12,5, de 20% à 12,5%. هذا إخواني demeure inchangé. Est-ce que vous croyez, تدخل لكم في عقولكم باللي après 35 sit-ins et après une quinzaine de réunions avec les cadres du ministère de l'Énergie et les cadres de la direction générale, et après avoir que le PDG a intervenu, il a constitué une commission ad hoc pour le dossier PCR, je précise bien pour le dossier RCR maintenant, بكري يسمى PCR, donc يسمى RCR. Après avoir que cette commission a travaillé pendant des mois, elle a présenté un PV au PDG, lequel il s'est réuni avec le conseil d'administration de la direction générale. Ce dernier ayant approuvé ce PV, une réunion d'une tripartite entre la direction générale, la MIP et le syndicat national, il y a eu la signature d'un avenant, le voici. Un avenant où il a maintenu le taux de 2,5%. Est-il concevable, est-ce que من المعقول الآن نقدروا نضغطوا على la direction générale يولي le PDG يتراجع على la décision تاعو ويولي يعيط لل syndicat national ويزيد يعيط la MIP ويديروا une autre réunion ويلغيو هذا l'avenant numéro 3 du 22 avril 2018 pour faire un autre avenant باش يعطيونا 20% au lieu de 12,5%? ولا غير يعني c'est croire au Père Noël, franchement. زيد هذا le maintien de 12,5%, c'est en fonction des réserves financières que peut mettre la direction générale au profit de la MIP pour payer les retraités adhérents. Donc إخواني، ما نغلطوا، ما حد ما يغلطنا وما نغلطوش نفوسنا وما نضحكوش الناس علينا. Arrêtons هاد المهزلة, l'absurdité de faire des sit-ins devant la direction générale pour leur demander on revient à la PCR à 20%. والله يعني شوف والله مهزلة. مهزله ونضحكوا في الناس علينا. Si nous voudrions vraiment revenir au taux de 20%, nous devrions faire une très grande pression avec un très grand nombre de retraités, par milliers s'il le faut, à l'AMIP. L'AMIP qui a toujours cru باللي هي فوق الحساب. L'AMIP ما تتحاسبش، حاطين برواحهم ما يتحاسبوش. هادو الناس تاع l'AMIP حاطين برواحهم ما يتحاسبوش. D'ailleurs, les retraités كي يروحوا يشكيو على الحقوق نتاعهم, ils sont très mal reçus وما يهضروش معاهم احيانا، وكي يهضروا معاهم بالتشناف. وزيد بزياده حنايا je vais vous citer le cas des points, des problèmes importants اللي ندومونديهم من l'AMIP مش la Sonatrach. Premièrement, le rappel, le cas des rappels. Étant donné que la Sonatrach, elle a débloqué les rappels qui ont été, des dossiers qui ont été résolus dans le cadre de l'avenant numéro 3 du 22 avril 2018, نروحوا لسوناتراك نقولوا لها سوناتراك ديري لنا, mais c'est pas vrai, نقولوا لها سوناتراك ديري لنا les rappels alors que l'argent se trouve à la caisse de l'AMIP. نقولوا l'AMIP virez لنا les rappels نتاع les retraités dans le cadre des 9000 dossiers qui ont été résolus dans le cadre de l'avenant numéro 3 du 22 avril 2018. C'est vrai, معقول يا اخواني نروحوا la direction générale. Oui, je sais que les rappels, بربي إن شاء الله, les jours à venir, le problème serait résolu. Et le long message نتاع خونا بوشنين، بارك الله فيه على كل حال، on le remercie, a été très clair dans ce sens. Si nous voudrions revenir à 20%, il faut frapper à une autre porte, et dans un article d'une autre loi. Deuxième point, il y a des milliers de retraités qui n'ont pas eu leur notification ou bien les décisions d'attribution des revenus complémentaires de retraite ex-PCR. Est-ce que نروحوا la Sonatrach نقولوا لها اعطينا les notifications d'attribution du RCR ولا نروحوا l'AMIP؟ نقولوا نروحوا l'AMIP. هذه ça relève des prérogatives de l'AMIP et non de la Sonatrach. Troisième point, est-ce que l'application de l'article 27 de la loi 1502 du 7 janvier 2015 relève des prérogatives de l'AMIP ou bien relève des prérogatives de la direction générale? Je vais vous lire l'article 27 de la loi 1502 du 7 janvier 2015. واش يقول l'article 27? Le paiement des pensions de retraite complémentaires doit s'effectuer selon les mêmes périodes et les mêmes modalités que celles prévues pour la retraite du régime général de sécurité sociale, CNR. J'explique. L'article 27 يقول لك باللي le paiement du revenu complémentaire de retraite ou ex-pension complémentaire de retraite doit être fait, le paiement doit être fait mensuellement et non bimensuellement. Est-ce que l'article 27 نروحوا la Sonatrach, la DG, نقولوا لها عود خلصنا mensuellement ما تخلصناش bimensuellement ولا on s'adresse à l'AMIP? Ainsi que pour هذا بيت القصيد aussi، بيت القصيد، و le point اللي بعد هذا هو ثاني بيت القصيد. بيت القصيد l'article 28 de la loi 1502 du 7 janvier 2015. واش يقول l'article هذا؟ Les pensions de retraite complémentaires sont revalorisées chaque année avec effet à compter du 1er mai, sur la base d'un taux de revalorisation proposé par le conseil d'administration de la mutuelle sociale et adopté par l'Assemblée générale. Je vous explique. واش يحب يقول هذا l'article؟ هذا l'article يقول باللي le revenu complémentaire de retraite, ex-pension complémentaire de retraite, doit être revalorisé annuellement كيما يرفالوريزيونا les pensions de retraite. احنا كون l'AMIP nous a appliqué l'article 28 de la loi, على الاقل عطاونا 1% par année من 2015، كون درك les pensions تاعنا sont au taux de 15,5%. كون عطاونا 1% par année نسالوهم 2015, 2016, 2017. Est-ce que l'application de cet article نروحوا la Sonatrach نقولوا لها Sonatrach revalorisez nos pensions, nos revenus complémentaires de retraite ولا on s'adresse et on fait la pression à l'AMIP? Donc اخواني، الناس هادو اللي راهم يقولوا la direction générale ونديروا sit-in قدام la direction générale، والله je demande، انا نعرفهم، على كل حال نعرفهم، ما عندهم حتى دراية بالملفات، لا علم لهم بالملفات. المهم نتاعهم يجيو يقصروا، يجيو يعقبوا نص نهار قدام la direction générale، يدخلوا يشربوا قهوه، يشربوا شوية مع avec les cadres de la direction générale، يضحكوا عليهم les cadres de la direction générale، يخرجوا les mains vides، يدخلوا les mains dans la poche، يخرجوا les mains dans la poche، c'est tout. انا نعرفهم. واش هي هاد الناس leur souci؟ الشهره، la renommée، comparaître devant la télévision pour une petite séquence de 3 ou 4 minutes. هذا هو le souci تاعهم. والله ما على بالهم في les profits، l'intérêt des retraités. زيد بزياده اخواني، كاين encore un point très important اللي يعانيو منه des milliers de retraités. L'article 2 de l'avenant numéro 2 du 22 février 2015, dans son alinéa 6، واش يقول؟ يقول لك tout redressement de salaire opéré par la société après le dépôt du dossier de bénéfice du RCR à la MIP doit être pris en compte par la MIP pour la révision du montant de la PCR. Donc, je vais vous expliquer parce que على بالي الناس بزاف ما يفهموش اللغة الفرنسوية وما يفهموش حتى اللغة العربية الفصحى، نفهمها بالدارجة. انت يا retraité، la caisse des retraites liquidات لك la pension تاعك، على بالك قد تخلص la retraite. انت après la liquidation، بعد ما liquidات لك la CNR la pension تاعك، انت دفعت ال dossier تاعك كامل la MIP، la MIP قالت لك هاي قداش la pension تاعك نتاع الشهر قداش. Bon، من بعد انت بقيت تسال الشركة ديالك، بقيت تسالها اما les primes d'intéressement ولا مانيش عارف des heures supplémentaires et tout ce qui s'ensuit، beaucoup de choses تبقى تسالك. Bon، la société ديالك، la société وين كنت تخدم avant de partir en retraite، régularisاتك، هبطت un STC، un solde de tout compte، la CNR elle a révisé ta pension de retraite وبعثت لك une notification de révision de ta pension de retraite. انت تهز هذيك la révision parce que انت le montant تاعك، le montant du salaire moyen sur lequel on calcule la retraite, il a changé, il a augmenté. تهز هذيك انت la notification d'attribution du pension de retraite، تديها la MIP pour te réviser ton revenu complémentaire de retraite conformément à l'article 2 de l'avenant numéro 2 dans son alinéa 6 du 22 avril 2015، اللي يقول tout redressement de salaire opéré par la société après ce dépôt doit être pris en compte par la MIP pour la révision du montant de la PCR. C'est très clair اخواني، c'est très clair. Est-ce que في هذا نروحوا la Sonatrach نقولوا لها سوناتراك دير لنا réviser لنا nos revenus complémentaires de retraite؟ Mais c'est aberrant، c'est une absurdité، والله c'est une absurdité. هاد الناس هادو اللي programmيو les sit-in devant la direction générale قاعدين مساكن يتمسخروا ب les retraités ويتعبوا في les retraités ويقصروا ب les retraités. Ils ont trouvé un passe-temps، كل مرة اجري sit-in، اجري sit-in، اجري sit-in. Donc اخواني، je suis très clair، واحد اللي يفهم يفهم، اللي ما يفهمش ربي يسهل عليه. درك on revient au dossier de l'IEP، l'indemnité d'expérience professionnelle. إخواني، le 25 avril، أنا dans une réunion avec les principaux cadres de la direction générale, Monsieur Brouri, Monsieur Jouabri, Monsieur Ben Issa et Monsieur Souilah. هاد الناس هادولا قعدنا 3 heures autour de la table على la PCR، على l'IEP. انا quand j'ai posé la question à monsieur Brouri Kamel، directeur exécutif des ressources humaines، le problème de l'IEP، هاي la réponse تاعو: monsieur Deiboun، le dossier de l'IEP a été remis sur table par une commission ad hoc qui a été composée par le PDG Ould Kaddour sur une demande de la fédération, avec une lettre adressée au PDG, avec copie à l'UGTA et copie au ministère de l'Énergie et une copie au syndicat national pour diffusion. Le dossier est entre les mains d'une commission ad hoc composée d'experts choisis par le PDG lui-même. Elle est en train d'étudier ce dossier. Elle est en train d'étudier ce dossier. Pour trouver les solutions adéquates. وهاد la décision, إخواني, elle a été prise pas pour les beaux yeux des retraités, pas la pression des sit-in des retraités, mais plutôt la lettre qui a été faite par la fédération au PDG. C'est cette lettre qui a fait pression. Pourquoi? Parce que les gens du syndicat national et les gens de la fédération, et même les gens de l'Assemblée générale de la MIP et du conseil d'administration تاع la MIP راهم à la porte de la retraite باش يخرجوا avec une allocation de fin de carrière assez consistante et une retraite aussi assez consistante. هذا ما كان اخواني, c'est tout. هاو le problème, les ZCV, les ZCV, pour ce qui est de les ZCV, واحد ما يكذب عليك, le problème pour Sonatrach est résolu, خلاص. Les ZCV, les ZCV, l'indemnité compensatoire de zone, ما تزيدوش تحكيو عليها وهضروها سوناتراك ويضربوا عليها une croix. قال لك le partenaire social de l'époque العموري avait vendu la mèche. خلاص ما تزيدوش تحكيو لنا على les ZCV هذه نهائيا. Donc اخواني, je ne peux pas être plus clair que ça. اللهم اشهد اني قد بلغت والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته والى الملتقى ان شاء الله.